Tere! Mina olen Anneli ja mina olen permakultuuri aednik siin Lilleoru aias juba kümmekond aastat. Ja selle aja jooksul me ei ole kaevanud kevadeti oma peenraid, et neid jälle ilusaks vormida pärast talve. Me ei ole kaevanud neid peenraid, et sügisel panna sinna juurde sõnnikut ja kobestada pinnast. Ja me ei ole teinud seda sellepärast, et mullal on oma struktuur. Mullal on väga põnev ja väga peen ja väga tark struktuur, et ta ei kuivaks suvel põuaga läbi, et seal oleks niiskuse ja õhu tasakaal, et seal säiliksid kõik käigud nendele väikestele organismidele, vihmaussidele, putukatele. Ja kui sa kaevad, siis sa lõhud ära selle ülipeene ja väga targa struktuuri. Ja ilma kaevamata ma võin sulle öelda oma kogemusest, mis on umbes 10 aastat olnud, on meie mullastik siin palju paremaks läinud. Meil on väga palju putukaid ja mitte midagi halba ei ole juhtunud sellest, et me maad ei kaeva.